Roedd rhaid fi gwisgo welis a cymryd llun gyda'r weli lan i'r camera fel hwnna. Which is funny. Hiya, fi yw Meg, rydw i'n 20 a rydw i'n content creator ar OnlyFans. Dwi'n astudio hanes yn Prifysgol Gaerdydd ar y foment. Dechreuais i yn mis Mawrth oherwydd fi eisiau arian fy hun ym mlwyddyn 1. Roedd gen i student loan. Nawr, dydw i ddim angen neud hwnna o gwbl. Dydw i wedi cyrraedd y top 1.7% ar y platfform. Mae llawer o bobl yn meddwl mae OnlyFans just am sex work, ond dydy e ddim. Ti'n just gallu neud unrhyw beth ti eisiau, ond rhan fwyaf o'r amser ydw i'n defnyddio OnlyFans ar gyfer rannu lluniau a modelu. Nes i fel arfer postio lluniau lingerie arno Instagram oherwydd fi fi'n neud brand collabs gyda cwmnïau lingerie, ond wedyn sylweddolais i fod llawer o arian mewn OnlyFans a pam ydw i'n mynd i roi lluniau fel hynna arno Instagram am ddim pan fi gallu bod yn neud arian. Er bod fi'n neud OnlyFans, mae llawer o bobl yn surprised at y ffaith fy mod i'n gamer girl hefyd. Felly, dyma ble rydw i'n streamo gemau. Oh, I'm down. Dechreuais i wneud 2 mis yn ôl. No! Mae gen i wigs lliw coch, un glas, wyrdd a pink. Fi'n gwisgo wigs oherwydd mae'n helpu fi sefyll allan mewn byd sydd wedi cael ei dominatio gan ddynion. Weithiau mae dynion yn gweld fi arno'r gaming page a maen nhw'n cael ei ddenu mewn i fy OnlyFans oherwydd y gaming page yw'r un fi'n defnyddio i wneud i gyd o'r promotion. Dyma'r cornel rydw i'n cymryd content. Mae Josh yn helpu fi cymryd lluniau a fideos. Mae pobl am rili lico heels. Maen nhw'n hoffi big boots fel hon. Dyma rhai bethau arall rydw i'n gwisgo. Wrth gwrs, latex. Mae gan rhan fwyaf ohonyn nhw fel latex fetishes, felly mae llawer o lluniau a fideos fi wedi cael ei gymryd pan dwi'n gwisgo latex. Dwi wedi cael llawer o weird requests beth fi ffili deall ond, gals got to do what gals got to do. Mae un dyn wedi gofyn fi i danfon llun o fi mewn lingerie a roedd rhaid fi gwisgo welis a cymryd llun gyda lingerie gyda'r weli lan i'r camera fel hwnna. Fi just sy'n gallu ddeall. What the hell? Mae pobl yn meddwl bod OnlyFans yn glamorous, mae rhaid chi fod yn ofalus. Rydw i wedi cael dynion yn negeseuo fi mwyn cyrraedd nhw am arian. Dwi wedi cael negeseuon sy'n really gas, demoralising. Wnes i set o ground rules cyn dechrau OnlyFans. Os ydy rhywun yn gas, yn syth, yn blocio nhw, dim cyrff a ddynion. Os yw rhywun yn cynnig llawer o arian i fi, i wneud rhywbeth fi ddim yn gyfforddus gyda, dwi'n yn union yn blocio nhw ban, oherwydd dwi'n gwybod maen nhw'n mynd i chwarae mind games a gwneud fi feddwl mae'n werth ond dydy e ddim. Mae pobl yn bod yn malicious a maen nhw'n cael content nhw bant o'r profil a maen nhw'n danfon nhw i'r teulu. Fi'n hollol agored gyda fy nheulu fi a fy partner. Os oedd hyn yn digwydd i fi a roedd fi wedi concealo'r holl beth o fy nheulu, bydd hyn yn absolutely devastating. Bod wastad pros a cons, dwi wedi cael llawer o pros. Dwi newydd symud mewn i tŷ newydd gyda fy partner Josh. Dwi'n mynd i prynu car newydd yn mis hon. Dwi ddim yn dibynnu ar unrhyw un. Dwi'n neud arian fy hun nawr, felly dwi ddim rhaid i fi. Dwi'n meddwl dyn ni dal yn byw mewn byd patriarchal, ond fel menywod, rydyn ni'n cymryd y pŵer yn ôl mewn i dwylo ein hun. OnlyFans ydy rhywbeth fi wedi dechrau nawr. Does dim fel, erasing it from my history neu unrhyw beth fel hwnna. Fi'n neud e oherwydd fi eisiau neud e a mae'n hwyl.